sei hakotu iha semana ida-ne'e. Kay Rala Xanana Gusmão ho ekipa oras ne'e daudaun iha Kuala Lumpur, Malázia, hodi hein desizaun ikus ba negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste ho Austrália. Xanana hateten luta ne'ebé durante ne'e nia halo hodi defende povu no nasaun nia interese, sei hakotu iha loron 23 fulan ne'e. Nia informa asuntus ne'e iha Konferénsia Nasionál Estraordinária Koligasaun AMP iha Sentru Konvensoens Dili, liuhusi vídeo ne'ebé haruka husi Kuala Lumpur, Malázia. Ha'u sente onra boot tebes bele simu husi Primeiru-Ministru sestu Governu Konstitusionál, Doutór Rui Maria de Araújo, konfiansa atu reprezenta no defende intereses povu no nasaun nian. Knaar líder negosiadór prinsipál iha Komisaun Konsiliasaun, ne'ebé atua iha Konvensaun Nasoins Unidas ba Direitus do Mar, sei hakotu iha semana ida-ne'e, iha 23 de fevereiru, loron ikus ba reuniaun ho Komisaun Konsiliasaun. Antes ne'e, Kay Rala Xanana Gusmão husu ba Igreja Katólika no veteranu sira hodi hasa'e orasaun atu apoiu esforsu ne'ebé nia halo, nune'e bele hetan rezultadu di'ak. Nelis Tapo, Ferdi Soares, GMN.